Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 20 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 18, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ k'o, chiˇ mvuh puiˉ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ hkawˇ thanks k'oˆ ve chi lehˬ, dawˇ nyi ve tehꞈ k'oˆ ve think awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, dawˇ nyi ve leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve hk'e le, teˇ chi yaˇ tiˉ maˇ heˆ k'o teˇ hk'eun yaˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Kaˇlaˇ hpfuhˇ ve liꞈ a sho-eˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ peuˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, think tehꞈ k'oˆ ve dawˇ nyi ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, began le, began k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo, tcuhˉ kuiˬ awˬ dawˇ nyi ve maˇ heˆ k'o k'awꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. K'o thanks k'oˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, besia tehꞈ yehˇ ve, besia k'oˆ ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve leh awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh think leh thanks k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi ve maˇ cawˬ k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ g'a. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve bon te ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ lehˬ maˇ dawˇ nyi ve pa taw maˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi puiˉ k'o, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, dawˇ nyi ve cawˬ htaˇ hehꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ heˆ, maˇ g'a leh maˇ heˆ, maˇ dawˇ nyi ve pa taw, maˇ chiˇ mvuh g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha shehˆ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh nyiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leunˇ k'oˆ ve, neˇ maˇ ve laˇ oˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve ceh k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'o liꞈ mehˆ chi ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi a nyi. Awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, k'awꞈ paw la tuˬ, uiˍ la tuˬ, liꞈ g'a henˇ tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e maˇ paˇ paˇ e te leh, saˍ laꞈ saˍ laꞈ maˇ paˇ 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 e te leh, G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ e te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ taˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ cawˬ le. K'awꞈ dawˇ nyi a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, saˍ laꞈ shaˍ maˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon, teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve awˬ bon, leh ngaˬ hui awˬ meh maˇ k'oˆ tawˆ g'a ve awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ chi awˬ dawˇ nyi puiˉ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Maˇ dawˇ nyi puiˉ k'o, maˇ g'aw nyi, maˇ g'aw nyi puiˉ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ g'aw nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o dawˇ nyi a nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkui le, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve, hk'aoˍ g'a kaˇ ve le, ngaˬ hui ve phone, ngaˬ hui ve teˇ hawˉ le, ngaˬ hui ve mobile phone awˬ hk'aw lo te leh g'a kaˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o YouTube awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Facebook awˬ hk'aw lo le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o TikTok awˬ hk'aw lo hpaw teh leh ngaˬ hui na chehˇ ve, chi hk'e te hpaw teh leh ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te ve le. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ vuiˬ leh hpfuhˇ keu leh hpaw a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Hpfuhˇ vuiˬ leh hpfuhˇ keu leh hpaw a kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a naˉ awˬ lawn k'o, hpfuhˇ chi a shu te laˇ ve le. Ngaˬ ve internet leh connection k'oˆ ve shaˉ yaˇ chi cawˬ la tuˬ a shu te laˇ ve le. K'o chi hk'e te awˬ hkawˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hk'aˬ hk'e te g'a taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi k'o, oˇ teˇ g'aˇ teˇ taw, teˇ g'aˇ teˇ taw te leh, pawˇ a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve law k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ caˇ yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ chi hk'awꞈ laˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ a ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ vuiˬ a ve le, tcuh hk'awꞈ vuiˬ a ve, tcuh hk'awꞈ ve awˬ chi hk'awꞈ laˬ ve le, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ geh laˬ ve, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le, oˇ yawˇ ti mi hk'aw lo ti mi mehˇ leh, caˬ yawˇ shiˍ leh awˬ hk'aw leh, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo g'euꞈ jawꞈ leh, awˬ shiˍ awˬ nu jawꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ teˍ kuiˬ caˬ shiˉ yehˬ lo feu piˇ ve oˇ kaˬ lo caˬ teˍ ve, tuˉ puiˍ hk'aw k'awꞈ keu leh teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma te hawˉ ca leh ngaˬ hui oˇ ve a vuiˬ a leh ngaˬ hui hk'a sha sha g'a te caˇ ve, caˬ hk'aˇ htaꞈ te leh awˬ hk'aw leh awˬ teˇ hkehˇ hpehꞈ la tuˬ ve hk'a gaˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ peu a nyi. Ngaˬ hui te ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui te ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a sha sha ve ready made k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a sha sha g'a k'oˆ k'o, ready made aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sha hk'a sha sha hk'a nga nga ngaˬ hui g'a la ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ dawˇ peu a nyi. Teˇ caˉ teˇ caˉ teˇ caˉ teˇ caˉ k'awꞈ dawˇ nyi, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a gaˬ dawˇ peu a nyi k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon, awˬ kaˍ awˬ nu chaw laiˉ g'aˇ teˇ hpaˍ ve teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh te taˉ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ, dawˇ nyi peu a k'o dawˇ nyi ve chi oˇ vuiˇ suhˍ dawˇ nyi k'ai maˇ heˆ a. Hk'awꞈ nawˉ ve hpehꞈ aˉ ve awˬ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi a nyi k'o, hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ law k'o, dawˇ nyi a k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha bon tiˉ yoˬ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ chi dawˇ nyi htaˇ hehꞈ dawˇ mawˬ la tuˬ yoˬ. Dawˇ mawˬ a htaˇ hehꞈ g'aw nyi la tuˬ yoˬ. G'aw nyi a htaˇ, oˇ G'uiˬsha ve awˬ bon law k'oˆ leh chiˇ mvuh g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw dawˇ nyi ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, dawˇ nawˇ la k'o, g'aw a nyi leh maˇ jaˇ law k'oˆ leh, oˇ G'uiˬsha geh laˬ ve law k'oˆ leh chiˇ mvuh ve htaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui mawˬ hk'aw hk'aw tawˆ la g'a ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ le, awˬ htaꞈ lo maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ le le g'a ve awˬ pon, yehˬ g'a ve awˬ pon, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ve awˬ pon, ha pa hpfuhˇ kanˉ suhˉ g'a ve awˬ pon, ha pa hpfuhˇ g'a ve awˬ pon, chi ve g'a ve oˇ ve g'a ve awˬ pon chiˇ mvuh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon chiˇ mvuh k'oˆ laˇ k'o g'a ve htaꞈ chiˇ mvuh ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ chiˇ mvuh k'oˆ chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ laˇ awˬ hkawˇ oˉ oˉ k'oˆ laˇ k'o maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ daˬ lehˬ, jawˇmawˇ tawˇ piˇ a laˇ pa taw maˇ te maˇ hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve. K'o teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ a ve. Oˇ hk'e k'o, haˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh, naˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh, tuꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh, aˬ htoꞈ ma te chi maˇ hpehꞈ a laˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ htaˇ g'a htaˇ chiˇ mvuh k'oˆ meh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ kaꞈ naˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh, teuꞈ jaˇ awˬ kaꞈ dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh, yehˬ k'a hk'aw shoˍ shaꞈ jaˇ haˍ jaˇ pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Shiˍ a ve oˇ kaˬ lo chehˇ a ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ k'o yawˇ daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ ve. Tawˇ pa haˉ k'o Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi k'o Yawˇbaˆ mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hk'a cawˬ ve, ceˇ hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai peuˬ ve. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ g'a mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ mehˉ k'ai peuˬ ve. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ chi tawˆ leh naˬ jaˇ leh tu maˇ gaˬ taˇ k'a gaˬ hpehꞈ la ve. Hk'e cawˇ cawˇ tuꞈ hkanˍ ve, chi ve tuꞈ hkanˍ ve ponˬ a laˇ leh G'uiˬsha bon nyiˇ pfuhˇ naꞈ a laˇ htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a maˇ k'oˆ yawˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e ve htaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha daꞈ ve piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui kaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha chi hk'e te hkanˍ tcuh laˇ k'o hk'a te G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi ve yoˬ le, ngaˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'o, haˍ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Chiˇ mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ bvuhꞈ aˉ ve yoˬ le. Oˇ ve chi Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3:17 leh 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ti mi heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ cawˬ, ciˇ paˍ caˍ ma ceˇ hu caˇ kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ciˇ caˬ hu a ve kaꞈ hk'a peuˬ naˬ beuˬ gaˬ k'ai-oˬ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ, kaꞈ seꞈ te a ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ hawˉ caˇ maˇ g'a, a laˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ. Hk'aˬ chiˇ nyi a kaꞈ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ kaꞈ, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8:28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, g'a htaˇ hpehꞈ la htaˇ ponˬ e htaˇ maˇ heˆ. G'a hpehꞈ chehˇ g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Yehˬ k'a bon lawˬ ve bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ shaˍ laꞈ hkehˉ chaw shaˍ laꞈ kuˬ leh bon maˍ tcuh, bon maˍ ve bon lawˬ tcuh ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kuˬ hpu aꞈ k'o g'a caˍ g'a taw ve, lehˬ shaˍ laꞈ shaˍ maˇ teˇ hpaˍ kuˬ aꞈ k'o kaꞈ yawˇ g'a yaꞈ k'aw hpfuhˇ g'a piˇ ve, hpu taˇ kaꞈ g'a piˇ ve, awˬ bon teˇ pawˆ chiˇ mvuh a tuˬ k'oˆ ve chaw le. Hpu ciˉ ciˉ ca cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a maˇ peuˬ g'a naˉ le. Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, htaiˇ hpu teˇ meuˍ peuˬ leh nyiˇ meuˍ peuˬ leh bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw te maˇ g'a. Hehˉ paˍ miˬ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ vaiˬ ceh peuˬ a leh bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi kaꞈ le. Pawehˇ lonˉ te k'o maˇ lawꞈ g'a naˉ, ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ k'o awˬ shehˉ awˬ shehˉ tiˉ k'ai pa taw, awˬ shehˉ k'oˆ a k'o awˬ shu teˇ hpaˍ anˇ jaˇ leh le. 10 shehˉ maˇ lawꞈ, 20 shehˉ maˇ lawꞈ, awˬ 50 shehˉ peuˬ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw maˇ lawꞈ. K'o k'o bon teˇ pawˆ chiˇ mvuh a k'o chi ma ma peuˬ k'ai ve awˬ hk'aˬ hk'e te-o. Chiˇ mvuh a k'o cawˬ ve chaw ngaˬ hui caˇ cawˇ ve kaꞈ peuˬ e yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e hpawˇ shawˍ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chi hk'e ve aꞈ maˇ nyi le. Nawˬ hk'aˬ ma peuˬ ve k'oˆ ve aꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ nyi. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ mvuh ve le k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ pon hk'a te taˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ maˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ a ve, tanˇ ve, luˬ a ve, G'uiˬsha ve awˬ meh cuˇ leh hk'a te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ maˇ leunˇ ceˇ, yawˇ dawˇ nawˇ a ve k'oˆ ve. Dawˇ nawˇ a ve k'oˆ ve chaw yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, yawˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Piˇ laˇ piˇ dawˇ leh te ve tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ, hk'a te ve G'uiˬsha ve awˬ meh cuˇ leh hk'a te ve hk'a peuˬ G'uiˬsha yawˇ maˇ leunˇ ceˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 29 leh 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pa ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chi hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ caꞈ naꞈ k'aꞈ teˇ ha pun awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ a k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ leh ka naˉ ve 2 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nawˬ hui peuˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hk'a biˇ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui peuˬ taˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi a nyi k'o, suhˍ hk'awꞈ teˇ pawˆ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ ve, Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ te ve, suhˍ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve pawehˇ te ve, hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ miˬguiˬ g'aꞈ maˇ g'a meuˬ caˇ-o ve, oˇ hk'e te ve pa taw aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ suhˍ hk'awꞈ caˇ lawꞈ lawꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve ceˇ. Peuˬ k'o, hiˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, aˬ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ maˇ g'a te caˇ ve awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ pun k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui shonˇ taˍ ve, ngaˬ hui peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 25 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˉ a laˇ leh htawnˍ yehˬ miˉ paˆ peu eˬ ve, hpaw tawˆ e g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpaw tawˆ e. Htaꞈ maˇ taw maˇ hpaw tawˆ e ve le. Htawnˍ awˬ hoˉ laˬ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon k'awꞈ maˍ leh htawnˍ hoˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ chiˇ mvuh ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve. Chiˇ mvuh liꞈ 50 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21 22 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ Behˍlehˍhehnˍ meuˇ leh G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ chaw, Eˇmoˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Eˇdoˍ chaw, Aˍmoˍ chaw, ca hoˆ bawˆ la ve kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh shonˇ k'ai ve, mawˇ ceh g'a ca g'awˆ e ve kaꞈ shehˆ nyi hk'a leh mawˇ g'a g'awˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ-a k'o, G'uiˬsha kanˉ te k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve pa taw nawˬ peuˬ taˍ shonˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ sha ve, nawˬ peuˬ taˍ ve aꞈ kehˉ awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, dawˇ nyi ve cawˬ k'o, chiˇ mvuh ve cawˬ la ve, dawˇ nyi ve cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw nyi a laˇ ve, g'aw nyi leh maˇ jaˇ laˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh peuˬ laˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha geh laˬ ve law k'o hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ tcuhˆ dawˬ tcuhˆ cawˬ ve, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ nyi-a k'o awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ hk'a biˇ cawˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi a htaˇ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ chehˇ g'a. Chi pa taw bon maˇ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi leh g'aw nyi a k'o, chiˇ mvuh hkawˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htaˇ g'a chiˇ mvuh tuˬ le? Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ ve pa taw, sha htaˇ haˍ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, dawˇ nyi dawˇ nyi a leh g'aw nyi g'aw nyi a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sha leh a shaꞈ teꞈ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, dawˇ nyi leh chiˇ mvuh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ, g'a toˇ kuiˬ, g'a yiˬ g'a k'ai kuiˬ, teˇ ceuˬ le le hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ naˬ gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na e la tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ ca, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve, ngaˬ hui nyi ma hu maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.